Psalms number 118. Ipuroibu thagatlu maramdi ibungo mahak yamna fai. Ibungo mahaki nungsiba matam chuppada lengdana lay. Israel na haisanu ibungo mahaki nungsiba matam chuppada lengdana lay. Arongi imung na haisanu ibungo mahaki nungsiba matam chuppada lengdana lay. Ipuroibu ki na luna lawjaba mi na haisanu ibungo mahaki nungsiba matam chuppada lengdana lay. Arumba potlum puba matamda aina ipuroida kaptuna haijaki. Ibungo mahangna ehakpo yamna luba mafamda purai. Ipuroi aiga loinari ai kiba lairoi. Karisu nattaba mangba naiba makoina aingonda kari tauba ngamgani. Ipuroi aihaka loinari ibungo mahakti aigi iteng pangba mapuni. Ai yengnaba singi mai pakpada aina yengi. Miyoibada thajaba thambadagi ipuroida thajaba thambana henna fai. Ningthau masasingda thajaba thambadagi ipuroida thajaba thambana henna fai. Laiba apumbana aibu koisille toigumasung ipuroigi mingda aina makoibu matuk thokna kaktatle. Maikai khudingda makoina aibu koisille toigumasung ipuroigi mingda aina makoibu matuk thokna kaktatle. Haying koina yomsinbagum makoina aingonda yomsille toigumasung tingkang khudakta tumna sakibagum makoisu saki. Ipuroigi mingda aina makoibu matup thokna kaktatli. Aihak maithiraduna tugadaba khajikta ngaiki toigumasung ipuroina aigi iteng pangki. Ipuroi aigi pangalni amasung aigi ngak senbibani. Ibungo mahak aigi aran khubam oire. Harauba amasung mai pakpagi khonjel hauna laukatlu. Yairon chenbasingi phina saba sangda khongthang thohallu. Ipuroigi khut yetna achoba thabaksing tawbire. Ipuroigi khut yet wangna thangatle. Ipuroigi khut yetna achoba thabaksing tawbire. Ai siraroi toigumasung hingani. Ado ipuroina tawkibasing laukhatkani. Ipuroina aihakpu yamna thina warakpiri. Toigumasung ibungo mahangna aihakpu asibagi khutta sinnade. Yairon chenbagi thaugal aigidama hangtokpiyu. Aina changduna ipuroida thagatkani. Masi ipuroigi thaugal aduni. Masidagi yairon chenbasingna changani. Aina ibungo nangonda thagatkani maramdi ibungo nahakna aigi haiba tabire. Ibungo nahak ai aran khubam oire. Yum sabana hundokpa nung adu jitheki athoiba nung oirakle. Ipuroina masi tawbire aduga masi aikhoigi miyengda angakpa amani. Ipuroina masi ngasi numitta tawbire. Ngasi aikhoi harausi amasung nungaisi. Ipuroi aikhoibu kanbiyu. Ipuroi aikhoibu mai pahanbiyu. Ipuroigi mingda lakpiba mahak yaifare. Ipuroigi sangdagi aikhoina ibungo nahakpu thaugal utkani. Ipuroi mapu ibungoni amasung ibungo mahangna mahaki mangal aikhoigi thakta ngalhalle. Lana pungda lairiba machi tana khutta usa paiduna koina chatlu. Ibungo mahak aigi mapu ibungoni aduna aina ibungobu thagatkani. Ibungo mahak aigi mapu ibungoni aina ibungo mahakpu wangna thagatkani. Ipuroida thagatlu maramdi ibungo mahak yamna fai. Ibungo mahaki nungsiba matam laiba khibikta lengdana lay.